Ubuhinga bwa none ngo nta gihushane. Uvuze ko ubuhinga bwa none bugiye gukoreshwa, mugaca uvuga ati téléphone mobile nazo zihagarikwe ku ba fonctionnaires. Oya, digitalisation ntisa n'ivyo. Twe tuvuga digitalisation, nibwo buhinga twakunze kuvuga, hamwe ata kintu kiba kabiri, ibintu byose ubibona, ibiki n'ibiki, ivyo ni normal. Hanyuma ibi navyo vy'ama mobile, ivyo vyo normal, bazovyiga neza. Mugaje ndababwije ukuri, naje nagi ibi rero, burya ni Buraya nta muntu yinjira ku kazi mobile, oya. None Emery ntiyahora muri ambassade i Buruseli? Je nagiye mu Busuwisi, turavugana n'umuntu, nza numva aravuze ngo usuye kundonda 11. Ni kubera iki? Ngo ndinjiye. Si ibintu bije kubera ngo CNDD-FDD, oya. Mwisa nta gukorera abagabo babiri. Wakoze contrat y'amasaha 8, chapa kazi masaha 8 kiisha, ja mu vy'iwawe, WhatsApp, kubita igihuha, ushira abantu muri sécurité, kubera ibyo ushobora kuba ushoboye. Mugabo wahejeje akazi ka leta, muga nta kuntu ugenda winjiye saa moya uhejeje gusinya vuvuvuka, ufyondagura ibintu, urundi kaguma groupe ibiki, amasaha nagahera, wasinye amasaha 8. Ubu hoho muri leta bavuze yuko bagomba kwiga n'ingene umuntu yinjiye apfuma afyonda ku kuma kerekana ko yinjiye, asohotse gaca kamukuramo iminota yasohotse, kugira azoteranye iminota umuntu yakoze, hama mukura amahera bayagabaye. Chapa kazi kuna kurara. Nanje navuze na jewe no wikorera utwiwe, zibira hose. Wewe uhakaze umuntu ntagukorere, hama nk'umushahara ni muto, atari ariko arakora. Ega hari ikibazo kirekire. Ega urumva umuntu yatonze ntiyakoze, hanyuma hageze ukwezi ngo amahera duhembwa ni make. Ndababwije ukuri, bose boja ku kazi amasaha mandikiwe agakora, ubwo mukayarenza, umwimbu urongerekana, umushahara urongerekana, byose byose. Nico tukeneye. Kandi murindira, ndazi ko tuzovuga amajambo menshi. Ega ntari kubivugira mu Kabezi, ndi umukuru w'inama nkenguza amateka, yuko kugira leta basi ntihombe kabiri, baduza amamega, hanyuma ufyondaguye amahera guhera nushemwa yandi ayo utakoreye tuyajye mu mamega. Muga dusanga hariho abandi nabo bakoresha telefone kugira bagire business, twa tubahanye. Yega niki kibazo caraje ati tuduze amahera y'amamega. Tutoya tudugije amahera y'amamega, tuzoa ujya mwarimu, ujya mu mukozi wa leta azoba ariko arafyondagura, nivyo azoshiramo amahera menshi agire. Muga hariho ubundi nawe yakeneye business, ahubwo yakeneye internet zimbutse kugira ngo agire business yiwe. Tuba tumuhaniye ubusa kubera we akoresha telefone mugira akora akazi kiwe. Tuba tuvuga tutoya ntibayinjirane rero, utabishoboye natanga imihoho, abandi baronka akazi. Yari yavuze yuko hariho abana benshi bahejeje amashuri batagira akazi. Umuvuduko, ico kirindira, umuvuduko wa internet, rindira igihugu kirigwa. Caravuzwe ngaha, icagiye mu ngingo zafunditswe, mugabo baravuze yuko kariko harigwa internet inyaruka cane kandi zimbutse, musiwe na wasiwasi. Amasezerano YouTube na Rena nivyo ibi, nibaza ko mubandanya mu nyamagana y'isata jeje kumenyesha no guhanahana amakuru, yobandanya bikorana n'ababijejwe kugira ngo, kuko hariho abantu iyo uri bagukurikirana cyane usanga hariho amahera uronka. Ko natwe barigeze kuduhamagara batubwira ati muri Aigle Noir mwari kuronka amahera, mugabo nta mahera turonka mu Burundi. Mbere batubwira ngo tuje kuguruza konte muri Tanzania. Sinzi ababijeje ko bagiye kubikora, mugabo ico nace ndacyumva naco nyene ni ciza cyane, baca bakibandanya ko si ubwa mbere mukibaza.